Kalaallit Nunaanni Peqatigiiffiani siulittaasoq Poul Olsen tamassa. Qujanaq. Tassa atortutigut ajornartorsiorneq allaat inuunermik naleqarsinnaasoq tamanna aarleqqutigineqartuaannartoq, uani ilanngutassiami tusarparput. Tamanna aaqqiiviginiarlugu qanoq iliortoqartariaqarpa taava? Aap, siullermik peqatigiiffitsinninngaanniit ajuusaarutigiuaannarparput aatsaat siorasaarummik suliumajunnaarnissamik imaluunniit arlaannik siorasaaruteqarluta, politikerinut oqariartuuteqaraangatta politikerit eqeerniartarnerat. Taanna assut ajornartorsiutaavoq. Taannalu aatsaat iliuuseqarfigineqarsinnaavoq kommunini politikerit pikkorinnerullutik qatserisartoqarnermullu ilisimasaqarnerullutik, soqutigisaqarnerullutillu ingerlatsilerpata, aatsaat tamakkua aaqqikkiartorneqarsinnaapput. Politikerit pikkorinnerusariaqartut oqarputit tassa, qanoq taanna paasisariaqarpa? Tassa assersuutigalugu atortutigut ajornartorsiorpugut, ajornartorsiortuaannarpugut pingaartumik immaqa illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu tikittarsimasanni. Atortutigut ajornartorsiukulasorujussuupput allaat immaqa GTO-qarnerup nalaanili atortut atortorineqalersimasut, illoqarfiit nunaqarfiillu ilaanni suli atortorineqarput. Imaappa politikerit atortunut allaat ilisimasariaqarpaat? Taanna soorunami politikerit pisariaqanngillat taakkuninnga ilisimasaqarnissaat, uagut qatserisartut ilinniarluarnitsigut aamma tamakkua ilisimalertussaavugut, aamma taanna ajornartorsiut tassaniikkami ilinniartitaanermi taavalu atortoqartitaanermi ajornartorsiut annertoorujussuaq massakkut piuvoq. Taamaattumik ugguuna politikerit soqutiginninnerusariaqarput aningaasatigut, aningaasaliinertigut, kommunerujussuanngornerup kingornali aningaasatigut qatserisarfiit sipaarniarfigineqarlutik aallartipput. Politikerimmi ilissi peqatigiiffissutigut atorsinnaava? Tassa ilisimasanik peqarpugut, sinerissami qatserisartoqatigut oqaloqatigisarpagut. Atortut suut amigaataanersut nalunngilagut, ilinniartitaanermut tunngasut suut amigaataanersut nalunngilagut, tassuuna politikerininngaanniit atorluarneqarsinnaavugut. Ajornartorsiut una aaqqiivigineqassappat qanoq piaartigisumik iliuuseqartoqartariaqarpa taava? Tassa piaartumik iliuuseqartoqartariaqarpoq, upernaarli politikerit pingaartumik Namminersorlutik Oqartussani ukua inatsisitigut sinaakkusiliortuummata Inatsisartut taava Naalakkersuisut ulluinnarni ingerlatsisuullutik. Taakkua saaffigisaqattaarpagut ukiumi nutaami uani isumasioqatigiittoqartariaqartoq. Qatserisartoqarneruna qanoq siunissami ingerlasariaqartoq, qanoq pitsanngorsaatissaat assigiinngitsut qanoq siunissami tulleriiaarlugit aaqqissorsinnaavagut, millionerpassuarnik akeqartussaavoq atortutigut iluarsartuussineq taavalu ilinniartitaaneq kinguaattooqqasoq taanna qaffassanniarlugu millionerpassuarnik naleqartussaavoq. Taamaattumik tassuuna politikerit ikiortiseraagut isumasioqatigiinnissamut pilersaaruteqarnitsinni piareersaqataaqqullugit tassuuna oqaluuserissagatsigu suunuku siulliuttariaqarigut. Poul Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.